Nute hong itna tawh kizom kammal hoih pawlkhat gensuk ni. Nute hong itna zah itna pen hih leitungah mu nawn het lo ding i hih manin, nute hong itna thupi sanin i zahtak ding ahi hi. Nute hong itna pen damna zatui hoih pen tawh kibang hi. Nute hong itna a kilawm ciang khat tate in i theih sam hangin, nute sungah i telkhit zawh loh itna laigil tampi tak na om lai hi. I nute in i kisap hong theihpih tawntung uh a, tua i kisap van le nate i ngah zawh nading, i neih zawh nadingin hong hanciampih tawntung uh hi. Nute tung panin itna cingtak i ngah mah bangin tate in zong itna cingtak i lahkik theih ding kisam hi. Nute hong thuhilhna pen i hoih nading hi den a, tate in nute i thuhilh kik gaga le bel ei le ei siatna a kibawl i hi hi. Nute in hong khasiatsak le i hoih nading hi den zaw a, tate in nute i khasiatsak le bel i siat nading le i daupai loh nading a vaihawmhawm i hi zaw hi. A nu haisa in a daipih ngam lo ta pawlkhat om thei mawk hi. Tua bang na hih khak leh nang hangin na nu in maizumna bangzah vei na thuak ngei ding cih lungngai kik in. Na nu adingin bangzah vei gimna tawlna thuak ta na hi hiam? Na nu in hong pai cil a kipan tuni ciang dong mah nang adingin gimna le tawlna a thuak toto lai ahi hi. Nute tungah thupha bawl ding thasial kha het kei ni. Nute thupha i tankhak ding lauhuai mahmah hi. Na nu hong itna zah itna hong pia zo ding hih leitungah om lo ahih manin na nu lungkimsak lungdamsak den in. Nute pen tate ading ahih nak leh na khempeuh a hihsak thei dingin a kigingsa in om den uh hi. Taten i nute adingin na khat peuhpeuh hihsak dingin i kiging hiam? Nuten amau nektang tate pia ngam mahmah uh a, amau nektang a nu a pia kik ngam lo ta bel tawm mahmah ding hi. Nute in a duh lo zong hi peuhmah loin amau nek ding tang a lim thei teng hong pia uh a, tate in bel ei duh lo teng le i khamval teng peuh nute i pia zawsop thei hi. Tua pen nuten hong it lua uh ahih manin phamawh na sa het lo lai mawk uh hi. Na zi hangin na nu mudah in simmawh kha kei in. Na zi in hong it mahmah ing a cih hangin na nu hong itna zah itna nang tungah hong nei zo tuan het lo ding hi. Nute hong itna gen zawh gelh zawh ding hi kei mah taleh, gengen in gelhgelh ding pen lunghiang thanem kei ni. Hih bang hihna pen nute tungah itna lahna le pahtawina zong hi gige hi. Na nu a dam lai-in lungkim lungdamsak den in na kisik ngei het kei ding hi. Na nu lungkim lungdamna tungah na cidam nading, na khansau nading le na nopsak nading cihte tampi tak kinga hi. Nute hong itna pen lian lua mahmah ahih manin taten kitel muh khin zo lo hi. Nute khempeuh tungah cidamna le khansauna om henla, tate khempeuh nute a it kim zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen.